Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat mana mungkin? Alhamdulillah. Oh, Pak. Wih, oh, Pak. Ya, semua-semua nggak mungkin, ya. Itu jangan kak dari jalan kota itu. Sehat-sehat mana mungkin, Pak? Alhamdulillah. Apa kata Rasulullah? "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iyana pabberena Puang Allah Ta'ala yang menjadikan manusia bisa beribadah kepada Allah dan juga berpotensi menjadikan manusia bermaksiat kepada Allah. Tapi he, mabbahasa Indonesia gaga, mabbahasa Ugi gaga? Oh, bahasa Indonesia na pale. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang menjadikan manusia lalai kepada Allah. Aga ero? Wasihhatu wal, cek, cek, cek. Dua pabberena Puang Allah Ta'ala, aga ero? Wasihhatu wal faragh. Kesehatan nennia kesempatan. Siare-are silessureng selletta okko Patoba, Pak Ibu. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de' iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, betul? Meloi kasi lo massapari, meloi kasi lo mabbarajama okko masigita, tapi tidak diberikan kesempatan oleh Allah. Banyak halangannya. Meloi kasi lo massapari maringkalinga nasihat agama. Engka si appona natarana. De' si najaji kasi lo mabbarajama. Sebaliknya, siare-are silessureng selletta Pak, saliweng, iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de' iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji kasi malasai okko bolana, iyarega wedding jaji engka kasi okko rumah sakit makkokkoe. Akhirnya, dia tidak hadir melaksanakan sholat berjamaah, makkotoparo tidak hadir mendengarkan nasihat agama. Engka to silessureng selletta sehat, maloppo dinna. De'gaga ganggui. Tapi satu yang tidak diberikan oleh Allah nikmat padanya, aga ero? Nikmat hidayah. Pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyana pae tasukkuruki wenni. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Yang istimewa nalengngi pammase Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Inilah yang kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Allah. Ba'da idz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayah nalekki Puang Allah Ta'ala wenni, Pak Ibu, mannennungengngi sampai ajal menjemput kita. Amin, ya Rabbal. Iya minatu ampai maringang ya jeta tapajokka lokko masigi, Pak Ibu. Nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Ko tania hidayah? Tidak mungkin, Pak. Iya. Seandainya bukan hidayah pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Atinroki gaji tu. Seandainya tania pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, ini, Pak, monroki okko bolata. Apalagi poleki magalu, Pak, matekkoki. Tapi karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, maringang ajeta lokko, Pak. Bukan persoalan makkada meloi massapari tai, tania. Tapi iyana masigi, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ikon di mattiro sampa, iyana masigita, he. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Oh, massempajang mangaribi? Ite, ite, ite. Wasengngi mattarawih tau ero? Saking eganna tau, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyana masigita, Pak. Subuh lagi maka ega tau. Aja na to makkutana loro asar, aja na. Subuh. Apa? Subuh. Subuh lagi maka ega tau. Apalagi ko sempajang mangaribi, apalagi ko sempajang isami. Iya ko jamaah na mani sapari tasbih, ai, ikut le moja rekengi. Seddi. Dua, tellu, empat, lima, enam. Pitu mi arua. Berarti semua yang hadir ini adalah jamaah aslinya Masjid Nurul Yakin. Alhamdulillah. Bennengngi tania pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Monroki okko bolata. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maringangi ajeta tapajokka nasaba meloki lo mabbarajama. Ingat Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Keistimewaannya berjamaah. Masya Allah. Iyatu jamaah, Pak Ibu. Ibu. Oh, besti. Oh, melo mio bi besti. Alhamdulillah, malam ini safari tasbih kita didokumentasikan oleh dua channel YouTube. Satu channel Petua Bugis, yang satunya lagi channel YouTube Nukman Bes. 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, bahkan 50 tahun yang akan datang. Wedding mupi naita pota, nenekku je iye. Iye, pasongko cella, iye. 20 tahun yang akan datang, wedding jaji buruk ni buku-bukutta. Tapi naita mopi appoe melalui YouTube. Tapi Pak Ibu, jangan lupa ya, ko manontong YouTube, ketik Nukman Bes, ketik juga Petua Bugis. Jangan lupa like, comment, and share. Opa? Opa? Kamana mau kaji HP Android ta? Apa ko HP senter mita boleh? Tapi Bunda Besti, ya ko manontong-manontong YouTube, tabuka-buka YouTube, ketik Nukman Besti. Iyarega Petua Bugis. Jangan lupa like, comment, and share, dan juga subreker, Besti. Subscribe. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sukkuruki Pak Ibu nasaba maringangi ajeta tapajokka lo kuiwi mabbarajama okko masigita. Ingat, apa manfaatnya sholat berjamaah, Ustaz? Ini yang pertama yang saya ingin sampaikan. Iyatu mabbarajamaah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iko itarima ni sampajanna Pu Imang, itarima maneng ni sampajanna Pu Imang. Iya ko de'na itarima Pu Imang, tapi engka sapurana itarima sampajanna, itarima maneng ni sampajanna Pu Imang, uraniwi siba makkunrai. De' itarimai Pu Imang, de' to gaga sapurana itarima sampajanna, tapi engka sap makkunrai itarima sampajanna. Itarima manenni tau massampajangngi lalenna masigita, Pu Imang, uraniwi siba makkunrai. De' gaga siseng natarima Puang Allah Ta'ala. Pu Imang de' to. Sapuranewe de' to gaga tarima sampajanna. Makkunrai de' to gaga tarima sampajanna. Apa kata Rasulullah? Tette'i natarima sampajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa baraja. Apa? Najamai sibawa baraja. Barajama. Najamai sibawa berjamaah. Itu, itu, itu. Kanja'na, ko to massempajang barajama, Pak. Inilah keistimewaannya sholat berjamaah, Pak. Makanya jangan pandang enteng sholat berjamaah. Iya. Kenapa? 99% natarima Puang Allah Ta'ala sempajangnge nasaba magi. Namuto mana hade gaga tau itarima sempajanna lalenna masigita e, tette natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi? Najamai sibawa berjamaah. Oh. Sambungi. Berjamaah. Itulah istimewanya. Ah, iyanatu, Ustaz. Meloki jero massempajang, Ustaz. Tapi de'pa nayapala baca-bacana, ampai masiri kaya lo masigi, nasaba biasa massempajang sunna jolo sebelum kamai, sebelum apa, na masiri apa ke jolo, Ustaz, sepada sisa ji gaga baca-bacana, sempajangnge yapala. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko de sisa gaga baca-bacana sempajangnge tapala, lo bana tiba berjamaah. Iya tu kanja'na berjamaah. Namu de gaga tabaca, Pak. Asal kampani mange monri, kampa toni monri. Allahu Akbar. Asal kampani mange yolo, pakkampa toni monri. Namu de gaga tabaca, Pak, he. Itulah istimewanya berjamaah. Beda ya ko meloki massempajang ale-ale. Iya. Itu, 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 itu. Nah, tapi, nah, iyaro sempajangnge maka gampang ipigau. Jangan sampai gara-gara iyami baca-bacana sempajangnge na de tapigau sempajangnge, masya Allah, aja. Nasaba magi? Iyaro sempajangnge, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, limami okko tu wajib. Yang pertama adalah Allahu, yang kedua membaca surah Al-Fatihah, yang ketiga bersyahadat, yang keempat bersolat, yang kelima mabbarasallang loa tau lo kiri sunnami. Itu, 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 Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira. Ya, ko de tapalai de namariga. Sunnami. Itu, itu, itu. Coba. Coba. Iya, ko de tapalai doa iftitah. Sunnami. Langsung naki baca surah, yang kedua surah Al-Fatihah. Iya, ko de tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. De sigaga panguppu kullu-kullu tapala sunnami. Itu, itu, itu. De sisa gaga sura-sura pendek tapala, Pak. De namariga. Sunnami. Jangan sampai ya siro bebani kero, ai. De sisa je gaga-gaga je ya apa lai. Sunnah. Langsung nakiroko Allah. De sitapale baca-bacana roko, sunnami. Itu, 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 itu. Ayo. Oh, Besti. Baca-bacana roko, sunnami. Bangkit dari roko, sami Allahu liman hamida. Rabbana lakal hamd mil'us samawat. Oke? Oh, iya, iya. Iya, ko de tapalai, sunnami. Langsung naki suju. Baca-bacana sas, sunnami. Tete, tete, tete. Oh, Pak. Oh, Pak. Bangkit dari sujud, sunnami baca-bacana. Yang wajib adalah rukukna, sujudna, we wajib dalam sholat. Parellu iya tu. Iya ko engka to massempajang nasangalenna, na de'na roko, de'na sujud. Pattarika sala itu. Nasaba iyaro roko e, sujud e wajib dalam sholat. Baca-bacana mi sunnah. Ah, yang ketiga bersyahadat. Iya ko ruang rakanni. Attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Wah, iya nitu sas malampe ladde, de pa ne apa la. Sunnami. Sunnami. Jadi, langsung bawanna ki yang ketiga bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ustaz, de toje ku apa le syahadat? Oh, mate bawang nako sodding. De tu gaga sangi sodding ko. Oh, ijo dimmi. Itu, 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 itu. Yang keempat bersolat. Jadi ko to pura na masyahada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. De si pake, tapapakekang Sayyidina, de namariga. Iya, mappangi masih gara-gara Sayyidina mi. Sibombe ki paratta jamaah gara-gara Sayyidina mi. Wah, salah. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, magi ro sempajangnge, salawa'e, iya pake Sayyidina sibawa de gaga Sayyidina?" Makkeda Nabi, "Tahembo, pada-pada mu ya lebbiranna posisina Puang Allah Ta'ala." Jadi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Bah, malampe tu itu, Ustaz. Engka ga ponco-ponco nangka. Sallallahu alaihi. Salawat matosanna itu, Pak. Sallu ala nabi. Salawat matosanna itu. Sallu alaihi. Salawat matosanna itu. Bahkan salawat terpendek adalah iteppu yasenna Nabitta Muhammad. Jaji ko de' tapale Allahumma salli, akkarbanna asyhadu an la ilaha illallah Muhammad. Assalamualaikum. Yang terakhir memberi salam ke kanan, ke kiri. Sunnah mi, Pak. Sunnah mi. Jadi kira-kira aga alasatta na de' tajami sempajangnge. Iya. Tapi namun pun begitu, ya, ko de' mopa pale tapalai, Allahu Akbar de' to tapalai, Al-Fatihah de' to tapalai, syahadat de' to tapalai, salawat de' to tapalai, mabbarasalla de' to teppui, la kuttu. Lo bana ki mabbarajama, aku masigi. Cuma aja kenne monrinna imangnge. Salah gammai pui mana de' tulle pakattai. Fatihata lagi tu de' tapalai. Okko kiri. Artinya tacelle-cellengi mu imangnge. Oh, kampa ni imang. Oh. De' gaga baca-bacaan. Tapi karena dia berjamaah, maka peluang sholatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala besar. Makanya seorang ahli ibadah, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mitau iko massempajang ale-ale nasaba magi, takut sholatnya tidak diterima oleh Allah. Mitau iko de' natarima Puang Allah Ta'ala. Makanya dia selalu laksanakan dengan berjamaah. Kenapa? Peluangnya besar ketika kita berjamaah, nasaba namo to mana hadik gaga tau iterima sempajanna, tette naterima sempajanna Puang Allah Ta'ala. Kemudian, sempajang berjamaah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Salah satu hikmahnya adalah mengantarkan kita pada kematian husnul khotimah. Iya, ko passempajang berjamaah, Pak Ibu, jangan khawatir ketika dia nanti sakaratul maut. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhanku, istiqamah melaksanakan perintah Allah, tuli loi mabbarajama okko masigie. Nanti pada saat melo icabut nyawana okko malakal maut, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaika," malaika, noko bicikangi atakku tue. Pabbarajama tu, jamaahna tu Masjid Nurul Yakin Patobo. Bisikan tiga di telinga kanannya, kata Allah, "La takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Tiga bisikan ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang dibisikkan kepada mereka yang senantiasa selalu memelihara sholat jamaah. Alhamdulillah. Nah, siddimi cita-citata monro ko lino, pasiddimi. Siddimi cita-citata monro ko lino, agero, tannapodo mana pada saat kita dicabut nyawa kita oleh malaikatnya Allah, kita meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Salah satunya mengantarkan kita pada kematian husnul khotimah adalah sholat berjamaah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, insya Allah, iya ko to passempajang, Pak Ibu, beda dengan orang yang selalu salat sendiri di rumah. Iya. Iya ko makkunrai besti-bestiku yang ada di belakang ini, pabbarajama, insya Allah, pasti perubahannya di rumah, di rumah tangga, jauh beda dengan yang tidak pernah berjamaah di masjid, Pak Ibu. Iya ko passempajang barajama itu, makanjo hubunganna lo ku ri lakkainna, de nangka nagerra-gerrani lakkainna. Magi, Pak? Magi, Pak? Nagerra-gerra mopi, boleh? Oh, Besti. Iya ko pabbarajama ni tauwe, Bunda Besti, makanjani ampe-ampe lo ku ri lakkai, okko mujuro dalam polata he. Iya. De nanangka nagerra-gerra lakkai, de nanangka namaloppo saddatta ko saddanna lakkai, masya Allah. De, Bu, de? Bu. Apa kira? Tapi melo ka jolo, Bapak melo kutanai. Opa. Opa. Saya yakin bapak-bapak yang hadir di sini pasti engka toi benena monri. Padi? Tapi Pak, melo ka makkutana, tuli nagarra-garra mopi ga ibu e? Hah? Garra mopi? Oh, Besti. Aja. De nawedding maloppo saddatta okko bapak-bapak e. Dosa loppo. Iya. Iya, ko passampajang itu, apalagi pabbarajama yokko masigi e. Insya Allah, cahaya salat berjamaah itu akan selalu terbawa dalam rumah tangga. De nadangka nainoko ilakkai. Apa toje sas inoko pada sisa gaga najama. Namu de gaga najama. Oh, Besti. Namu de gaga najama aja tanoko iya aja. Aga toje sasi matinro-tinrona men sasi najama. Namu melo matinro siasso siwenni alena mani. Magai? Annan nasi? Iya je tu makkunrai tabe, tabe Bunda di. Oi Bu. Oi Bu. Iya tu idi makkunrai manyameng ki tu idi makkunrai dijamin masuk surga oleh Allah. Magampang. Jaminannya Allah buat perempuan, buat istri. Tellumi. Cukup massempajang lima waktu naki bawa, Bunda. Oh, Besti. Massempajang lima waktu naki bawa, namu de tu massempajang sunnah. Yang kedua, mappuasa ki ri uleng Ramalang. Namu de tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada suami. Mawatang ga? Hah? Mawatang ga taat kepada suami? Ayo. Mawatang? De nemu. De nawedding maloppo saddatta okko bapak e. De nawedding maloppo, madosaki. Wedding mo maloppo saddatta ko lakkai ban. Inilah cahayanya sholat. Iya. Kalau sholat berjamaah kita pelihara, insya Allah, Allah yang akan memelihara hidup kita di dunia, Allah yang akan membimbing kita di dunia, sampai Allah membimbing kita di alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Latu tette siaga pi, Bang? Ye? Setengah narua? Oh iya. Nala disi. Iya, tanna naki. Namula tu tette arua. Baik. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, cahayanya sholat berjamaah, Bapak Ibu, insya Allah akan merubah tatanan kehidupan kita. Iya. Iya, ko passampajangi taseng aleta, insya Allah, maka cahayanya sholat akan kita dapatkan dalam kehidupan kita. Makanja yampe-ampeta mabbali bola, ayana. Iya, ko pabbarajang mai tauwe, Bunda Besti, tabe. Sholatlah yang akan membimbing kita. De nawedding sisala-sala te mabbali bola, de nawedding te sibombe-bombe. Aga ji, maga ji nabela sibombe-bombe, magai. Weh, magai. Mapa, mapa ji namelo ki sibombe-bombe gara-gara aga mana? Mega. Masya Allah. Hei, hei. Iya nih, inna sholata tanha anil fahsya'i wal mu-, sholat itu akan mencegah kita dari perbuatan keji. Perbuatan keji itu termasuk sibombe-bombe. Jadi kalau sholat kita baik, insya Allah akan memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Makanya tabe, Bunda, oh Besti, kita jamaah Masjid Nurul Yakin Patobong semua yang hadir di belakang, tabe, Bunda. Ya ko engka mopa bombe talattu makkokkoe sampai detik ini. Ya ko lisuki matu pura massempajang Isya, leppangi memenni bolana bombe. Assalamualaikum. Niya ko je tu. Iya je Tati, mako je Tati. Rata-rata itu imunrinna asenna maega bombe, napa bombe-bombe to. Wati, Isanti. I Fitri. I Nurhayati. Pokokna pabombe-bombe. Tapi de to gaga monri. Iya. Oh, Besti. Tabe he, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Yang dimaksud dengan memutuskan tali silaturahmi adalah sibuk. Jadi ko taseng aleta pabbarajama ni tabe he, pakanjakiwi. Iya. Jangan sampai pussu ilenna mabbarajama, Bunda Besti. Iya. Insya Allah, iya ko taparakai sempajangnge, Allah yang akan memelihara kita. Iya. Jadi, ayo, Bu. Siap maneng moki matu lo millau dampeng ko Bombe? Ayo, Bu. Siap maneng moki? Iyaro biasa mate makkoro makai ke Bombe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tapi, he, jangan sampai, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, salat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Iya. Magi massempajang cule-cule mopi. Tapi, Pak. Allahu Akbar. Bismillah. Menre di tingkatanna sempajangnge, Pak. Iya, menre di tingkatanna sempajangnge. Saya yakin semua kita di sini sudah ada pada tingkatan itu. Artinya apa? Iya, ko to massempajang matennangi. Iya. Insya Allah, iya ko matennang moki pigau sempajangnge, Allah yang akan memelihara kehidupan kita. Allahu Akbar. Ih, massempajang isakkakke do. Allah. Allah. Sembarang nakatiki. Wajar ketika kita sholat, sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Massempajang si pada si ko nairi angin topang. Allah. Iya, begitu. Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya, cule-cule sih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makanya matennanglah sempajang. Iya. Itulah bagusnya ya ko tolo mabbarajama. Iya ko koki bolata, Pak, ale-aleta massempajang. Okkoni tu passetangnge tu, Pak, luar biasa ji tu salana, carana maggoda tu setangnge, Pak. Iya. Bahkan, Pak, deh, okkoni tu puncakna setangnge, iya ko massempajangngi, Pak. De memang tu namelo kini tu setangnge, iya ko massompaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Okkoni puncakna setangnge goda atanna Puang Allah Ta'ala, iya ko massempajang. Aga-aga anu de nengka naingerrangi, Pak, terkadang ingerrang ko laleng sempajang. Cocok ga, Pak? Oh, Pak. Oh, Pak. Aga-aga anu de nengka naingerrangi, Pak, ingerrangi laleng sempajang. Betul? Allahu Akbar. Iya. Oh iya, ku anakku iya. Syaitan datang menggoda kita. Aga-aga iyaro yallupai, setan bisikan. Maka de, engka tu tasabbu okkoi monrinna orde. Kemudian dalam sholat, okko memang toni tu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, syaitan ketika kita sholat meniupkan ke mata kita. Naburungi matanna passempajang itu setan. Makanya rata-rata orang yang sholat tuli mangale, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Itulah caranya setan. Makanya ya ko naburungi setangnge matatta, langsung ki sadar. Karena caranya setan mengganggu kita yang sedang sholat. Mega itu to matinro. Itulah caranya syaitan menggoda kita, Pak Ibu. Dia tiupkan angin di mata kita. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Itulah caranya syaitan. Makanya, iya ko engka niro taingarani, wah, setan mi je, iya, tania je cakkarudde, baru-baru ki je moto pae, na to massampajang, na mapa je simangale-ngaleta. Ternyata itu adalah cara syaitan mengganggu kita dalam keadaan sholat. Baru-baru ki je moto, he. Yang kedua, syaitan tiupkan ke dalam angin dalam perut kita. Naburungi watang supaya magai tuli meloki buang air besar. Biasa mana muka apa tapi nadingi, Pak? Di? Allahu Akbar. Nappa toni hatu melo mettu. Kalamanganna icipi. Pura sero massusi gili sikilo kanang icipi si. Ternyata itu adalah cara syaitan. Makanya ya ko tamaki masigi e massempajang, Pak, Ibu, Ibu. Lo gammaki masigi e mabbarajama, nammitaki tau macella tappana sementara massempajang, aja taganggui. Aja taganggui. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Engka tu kasih. Itulah caranya syaitan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe Pak Ibu, ko to massempajang pada naseng to panritata, ya ko to massapeda, ya ko melo sino benrang, ipalisu siko tangan. Tidak ada orang yang sempurna dalam melaksanakan sholat, tapi kitalah berupaya untuk selalu pakanjaki larinna sapeda naseng to panrita. Ya ko melo silese-lese, pertama. Yang kedua, iya ko pabbarajama, insya Allah pasti malomo tu, tu massu sidekkana. Teta garehe. Acara safari, Pak Ibu, makkutana ka ko Bu Imam makkada, iya agagaewe jalangkote e niga melli? Eganna, Pak. Depa nangka kuita acara safari makkoro eganna ro beppa, Pak. Depa, okko mani. Ternyata makkedai Pu Imam, "Ustaz, makkunrai maneng masih pasipulu-pulu." Masya Allah. Makanya saya lihat wajah-wajah jamaah perempuan ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Masya Allah. Bercahaya mana je wita tappata Bunda Besti, bercahaya. Amin ya rabbal. Gara-gara cahaya lampu. Bukan cahaya lampu, cahaya sedekah kita. Tabe. Sininna ero yonna massidekka ero. Setiap bapak-bapak yang sudah makan jalangkote dan sudah makan agar-agar, cappu maneng niga, Pak? Iya, dek, Pak, je. Nanre bapak-bapak e jalangkote, nanre agar-agar, nainung toi wainna. Setiap motoi massempajang tahajud, insya Allah ya ko motoi matu massempajang tahajud, maka semua yang berinfak bersedekah itu massolo toi appalanna lokko ri alena. Alhamdulillah. Makkotoro ko to massedekka okko masigie, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Mega moga ji sumbangan deh masigi? Siaga? 216. Dua, ini apa kan? 216 juta, Masya Allah. Masya Allah. Mari kita bersalawat. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Masya Allah. Rezeki yang Bapak infakkan di masjid ini. Burukni buku-bukutta, Pak, insya Allah. Cappuni nallupaini wija-wijai, Pak. Nallupaini baineta, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Burukni buku-buku e, Pak. Wedding jaji nallupai manenni maraditta, Pak. Tapi massolo mopi appalangnge loppo ri kiburu e nasaba magi. Tasumbangi masigi. Mappatamaki duit 2000 rupiah, 5000 rupiah, Pak. Makanya masigita iya ko ding tatambaiwi, tapaloangi nasaba pada juita ko de na melo, de na naliwi tama, jamaah makkunrai. Melo ga tatambai pimo? Oh iya, melo tatambai? Oh iya. Apa kata Rasulullah? "Man ammaral masajid Allah." Barang siapa yang memakmurkan masjidnya Allah. Yang dimaksud dengan memakmurkan masjidnya Allah adalah mereka yang bersedekah, berinfak di dalam masjid itu. Iya. Ammarallahu bihi yaumil qiyamah, Allah akan makmurkan nanti hidupnya pada hari kiamat. Man bana masjidan, barang siapa yang membangun masjid di dunia, banallahu baitan fil jannah, Allah akan bangunkan rumah nanti di surga. Masya Allah. Mana yang dimaksud membangun masjid, Ustaz? Itu pertama di 2000. Ibangungi matu masigita, Pak, tabe. Iya pale ko de taullei sumbangi dui, tasumbangi tana. Iya ko de taulle sumbangi tanaga, tasumbangi piki. Iya pale ko de taulle sumbangi pikirang, makkoni. Pa engka to tu tau, alena to na de na massumbang. Alena to na de na lo pabali. Alena to na de gaga, namu pikiranna de to gaga. Alena to na liwa curitanna. Ah, mai rata-rata. De to gaga apa kondo leking. Rata-rata tau de nangka na massumbang tu. Iya tu maloppo curitanna. De tu gaga apa ko bali? Iya, naseng ai sale di olo. Ai, ai. Ih, gitu. Batena na yumungka tu makkeda, "Tabe, Pak, melo maccor tauwe, Pak, Ibu. Jamaah Masjid Nurul Yakin Patobong matu tette 9 meloki maccor." Ih, monro ko bolana. Taddoi tangapa. Lakuttu, alena tu mega curitan. Ammakko bawanni, nasaba magi iya ko makkoki, massidekkani senna itu. Tabe. Jadi ko engka taita jamaah Nurul Yakin makkoro, oh iya, de nangka na massung, melo maccurita, makko bawanni, massidekkaki senna itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid Nurul Yakin Patobong, infakkan, nasidekkakan itu pura walekko naseng Puang Allah Ta'ala. Infakkan, apalagi melo ibangun tu masigimu. Bersedekahlah, berinfaklah di masjid itu," kata Allah. Sebelum engkau meninggal dunia, nasaba, tabe pae, oh, Pak. Oh, Pak. Massassa kale gammaki ko ibangungi masigie pura mani. Mate manakki nampa gara. Puang, palisuka kasi, Puang, palisuka. Allah yang abadikan dalam Al-Quran, Pak. Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Nanti mereka yang sudah meninggal dunia akan bermohon kepada, buttu ni. Sambungan nama-nama mojero. Wah, tanda-tanda ero. Nanti orang yang meninggal dunia, kata Allah, akan bermohon kepadaku, dia akan minta untuk dihidupkan sebentar saja, kata Allah. Meloi maga. Fa asaddaq. Ya Allah, Puang, palisuka kasi, Puang, malaika, palisuka. Makkeda malaika, Mate nakko melo ko lisu maga, pasaddak melo ka mase, weh. Wettunna ibangun masigi sidappe bola de muna kasi masuk-masuk. De muna kasi ku masumba-sumba ngoko masigi, weh, Puang, palisu ka kasi, wah, palisu ka, palisu ka, palisu ka. Makkedai malaika e, papisani mandanna e. Ri wettummu tuo, liwa topa nannakamu mate ko liwa tona anakmu. Pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah perbuat di dunia. Iyanatu. Iya suro ko kuttu, iya suro ko sekke, ke kiri kanan ko jambatan, merata itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maju. Ya. Oh, lewat ni? Iya, malliwani wettu e. Jadi, insya Allah, karena sholat kita akan mengantarkan pada kehidupan yang lebih baik. Iya. Insya Allah, nasabaki sempajang barajamaah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kita akan lebih dermawan kepada Allah Subhanahu. Artinya apa? Kita membantu masjidnya Allah. Iya, ko tajamamui masigita matu Puang Imangnge, insya Allah. Jamaah Masjid Patobong, aja na to massu. Saya lihat jamaahnya Masjid Patobong, wuh, tau sogi mana. Tau mega mana dia? Iya, ko iya mani melo tatambai 3 meter, 4 meter. Ih. Ya, 20 meter ya? Wah, mega itu. Masya Allah. Insya Allah. Iya, ko makkoi jamaah tu, ai, anu itu dia namanya. Nanti ketika kita di alam kubur, Pak, yang pertama yang diperlihatkan oleh Allah, iya, naik apalanna. Iya, ko to massumbang ko masigi napitani Puang Allah Taala. Masya Allah, weh. Ko pangaji pale apalanna jalangkote, weh, weh. Nappero jalangkote. Apalagi ko to massumbang 1 juta, 2 juta. Puang Imang, siaga biji ukuranna sammengnge. Engka. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkuani ro kapang wale siperang-arang Bapak Ibu di. Aja nakko makkutana maka ditambai piga tu, Dek. Yang jelas melo nappaja. Insya Allah, matu yang kepanggilanna Puang Imang lo manre ku bolana. Oh, Masya Allah. Iya. Jalangkote, Puang Imang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini, insya Allah, mancajiwi kehadiratta sipulung-pulungetta iwenniwi kehadiran yang senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan, insya Allah, sininna jama-jamatta, sininna keluargata dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutoparo sininna jama-jamatta napabarakkai Puang Allah Ta'ala, nasabaki sempajang barajamaah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Saya akhiri dengan ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.